Bana banzambi moyo wenu tudini disanga bokupetana lelu bakutendelela kabidi umagulu wetu wa Tshiluba bumudichilela tudifilani meo yetu yonsu byanze byanzambi tshikondo etshi tutendelela tshikondo chacha pakaya mosaku mukuna yulukunzuluka ni wewe wakamweka tshikondo etshi utuleja mpala wa masiya zambita zambi wanye weyo muni ngubikila muki munyakala ngubikila zambi wanye mulombu yani zambi kana ikusamina kwa kumoyano ulimuka buli mukwata bya munda zambi wanye uli musambi wabakeyi musambi wabachoka zambi eyo bana banzambi moyo wenu kabidi ngasa ni ditalale byaku ditatu nzambi bikala nenu bonso bwenu mudina dia Kristo mgaleng wetu amen. Nedi sanga bokupetana kabidi lelu wa matuku atanu angondwe wa chitema bumuntanga mana kudiswika bokutendelela mwakulu wetu wa Tshiluba nungu tudifilai bons mamanyisha tudinawu mbwase misan yonso vanu inumona butu itunu sengelela mbwase nutamba kunanga bwa bene biyamo bamona bwase bulelela bantu badi badifile mukumva kwa kutendeleleku nungu zambi ikala netu nyuma atulombol nungu bwa mamanyisha makwabo tudiamu ngidibunga mchitupa bwa mulundu wetu mukalenga abe Leon mubikai utudinende kunuku Canada wakushangana ni buloba umatu kwa ngondo miyabidi na tano ngondo wanda mkulwewu nunku tutuelane menshi yaku mufila mumusoko wakashidi nunku ni mwanetu Emmanuel kabidi wakatusha momo tuto siye misuka yabo munda mwachanza chanzambi bani bikisha mumabu di bansantu bonsu bikisha tono kujitu kujaja nungone tulombe nzambi katataka bogu bigila nyuma bwa nyuma tulombo le mukubala kwa mukando wa nzambi ne mukumvu kwa di mena akangole michima ya bantu bons tulombai tatu nzambi mukalenga wetu tudikumpala kwebe katataka jitu kwa jitu akamana kudishi ya munda machanzi chebe bwatu tukukutendelele makulu wetu tutukusengelele bwane utupeshe nyuma webe nyuma tulombole mukubala kwa mukando wa nzambi ni muku ujungulule mene bwane nyuma akangole michime ya bansantu bebe baba kijile diye disanga tutukulombe nungumudini dia Kristo mukalenga wetu amen. Bana banzambi netu bale mukanda wa nzambi mukanda wa Muambi mukanda wa Muambi mukanda wa Muambi chapter 3 verse wendo wa kumudilu to ni kudi verse mwanda mugulu nungone tubala mudine ja Kristo diba didi kubwa malu wonso bwalubwa chintu chonso chidine tshikondo chachi ne bwalu bonso budine jiba jabu mwinshi mwa julu kabidi
tshikondo cha kuledibwa ne tshikondo cha kufwa, tshikondo cha kukuna bintu ne tshikondo cha kubihola, tshikondo cha kushipa ne tshikondo cha kondafa, tshikondo cha kubutula ne tshikondo cha kuibaka. Mimi ni ntambu gumenyana mu verse misatu kadiba kwabo ne bayiku kwabo gonswego tonu guwamanda mukulu. Tshikondo cha kushipa ne tshikondo cha kondafa, tshikondo cha kubutula ne tshikondo cha kuibaka. Edi indeed Nzambi. Amen. Nous allons lire aussi dans le livre d'Ecclésiaste, chapitre 3, versets 1 à 8. Je vais lire versets 1 à 3, mais les autres peuvent continuer. Il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux. Un temps pour naître, un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher ce qui a été planté. Un temps pour tuer, un temps pour guérir, un temps pour abattre, un temps pour bâtir. Un temps pour abattre, un temps pour bâtir. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bamana kumva kubala kwa mukando wa Nzambi, kumpala kwa kushungulula, netumva musambu, elemeji tukabelele musambu bikondo bikwabo, ngu netumva kabidi, kumpala kwa
Eyo bana banzambi twakumva musambu mutwimbila kuti chisumbu cha tatu kasenda ni tatu dikangu sambu yabu idi tukashi misambu yabu bamana kumva kubala kwa mugando wa nzambi netu tuli muchitupa cha kushingulula twakubala mumugando wa Muambi chapter isatu mverso mwetono kudi mwanda mukulu kadi twakuimanyina mumverso mwisatu juambane tshikondo cha kushipa ne tshikondo cha kondapa, tshikondo cha kubutula ne tshikondo cha kuibaka. Bana banzambi jije tujalelu jijipa bwalu bwa kuibaka. Lumingu lushale twagogulupa bwalu bwa mission ya nefemia ya kadi bwa kuibaka kadi twakutamba kuimanyina mene bwa kumanya bwane kumva mushindu wa kadi mission yenda. Kadi lelu tudi twamba pa bwalu bwa kuibaka tshikondo cha kuibaka ni kulongolola. Bumudi muganda wa nzambi mumuganda wa Muambi wa mbase kudi malu onso adi ni tshikondo chao kudi tshikondo cha kushimbula, tshikondo cha kunyanga ni tshikondo cha kuibaka ni kulongolola. Nungujidi etujipa bwalu bwa Etshi tshikondo cha kuibaka ne kulongolola. Bwalu bwa didi nzambi dindi nisha nana ngandi nisha bwa twetu bena jitunga ja Congo. Badi mu Congo na aba bonso badi batanga lakamu matunga babende. Etshi tshikondo cha kuibaka ni kulongolola. C'est le temps de construire et d'organiser ou le temps d'organiser et construire. Bana betu chimwanji kubwela muchene bwalu nje manyi bwane bonsu wetu badi mbagwabu bagulumba bambila kwetu ne bagulumba mbelela kasuminu bambase kavumba kunansanga sanga ashala chumwene nuchebe kavumba kunansanga ashala chumwene nuchebe tshikondo cha kuibaka. Tshikondo chikwabu nakadi ntangi labindi jimbi kubisanji bidutubikila ne television mema kumona mukalengo wajitunga Felix Tshisekedi bamwela makonka kujiba bikumambila batu jitubikila ne ba journaliste bikumambila bia top Congo bagamwele jikonka ne biwik di bati kafumanji kuikala mena mukalenga nashi bagamwele jikonka ne biwikala wakwanga tabukalenge jishilana kaidi kala kupanga chifenu ne ababina banu jinushinga bwaku babumbuke janda muna jende jakatambu kunsangisha bwalu wakamba ne twetu katwene twanga tabukalenga bwaku jivwisha babanji nashi twetu ni twanga tabukalenge bwaku longolola ni kuibaka mbwase bana badibalo kunyima bamwana midimu mimpe ito akwenza pagambe diye nakavulukamu lusuminu lwa bankamu nakapumba kunasanga sanga shala chumwene nuchebe chabwene china kwamba ne un langage d'un homme d'État qui pense aux générations futures. Wakamda muno wamba ne twetu kapitanta bukalenge katwene tulobwa kujenza babanji kadine tulobwa kuibaka ni kulongolola
bwa bana bonso badi balokunyi babomone mijimu yetu mimpe itwa kenza. Tshikondo cha kuibaka ne tshikondo cha kulongolola. Tshikondo kai chidi bantu balongolola ne bibaka menes. Bwaji yeji kuibaka batu tuamene malu onso adini tshikondo chao. Bantu badi balongolola malu ani bintu badi bibi nyanguke. Chilejelu badi njila ani nzubu minyanguke bantu badi nilutatu bake banu bwa kulongolola. Fadi bantu kabiana ni miabi ya kulala bantu badi bake banu bwa kuibaka. Fadi mikenji aji tunga minyanga bantu badi bake bwa kuilongolola. Malu onso adini tshikondo chao. Tshikondo cha kushimbula ne tshikondo cha kuibaka. Chilejelu cha jitunga jetu ja Congo bikondo byonso. Bintu byonso mbinyanguka. Kaba iba futabena mujimu bikondo bikwabo. Kukosa kwa nsambu ka wikulelela. Kadika ilelu tudituamba ne Etshi tshikondo cha kulongolola ne kuibaka. C'est le temps d'organiser et de construire. Bana betu fadi mukando wa nzambi wamba bwase. Malu onso adini tshikondo chao. Mbwene kwamba se. Kuja kwanswa mpaswa. C'est-à-dire à temps et non à contre-temps. Quand la Bible dit qu'il y a un temps pour chaque chose, c'est-à-dire à temps et non à contre-temps. Bana betu mukulondolele kwa bikondo ebi byonso bite dibwa mumukanda bikondo byonso bidi fatufu. Dans cette longue énumération, la somme de chaque couple de moments donne un résultat nul. Butu di nabu mbwa kumanya mbwase, tshikondo chonso chidi ne mushinga wachi. Il faut pourtant reconnaître que chaque temps a sa propre valeur. Dans ce balancement du temps, le sage que nous appelons ecclésiaste est celui qui saisit la bonne occasion au moment opportun. Butu di ne bwa kumanya mbwase, tshikondo chonso chidi ne mushinga wachi. Mukutafulula kwa bikondo ebi, Muambi muntu uji ukwata kashama mumalamba lamba. Fadi umone tshikondo ujuamba ne Etshi tshikondo cha bwalu kampanda mbimpe tuenze bwalu ebu mu tshikondo Etshi. Muambi uju tusengelele wamba ne malu onso adi tshikondo chao. Tshikondo cha kuibaka, tshikondo cha kushimbula, tshikondo cha kufwa, ne tshikondo cha kubika. Nungulelu tulitokulufa malu a tshikondo cha kwetu mu Congo. Bana betu bwalu bumwe buna kuyila mu matuku a moyo wanyi bwatwetu bantu bafike katwena ne chilela cha kunemeka tshikondo anyi jiba nashi. Tuli mwakufile bileje lubamba nashi ne tuli mwakufetangana mu chibilu kampandi jiba kansanga ni umona bantu balwala jabu jiba jakedi balongolelo mani jidimba. Kadi mukando wa Muambi du tuamile ne malu onso adini tshikondo chao. Mbimpe tutamba kutumikile bikondo. Nungulelwe tokubela mumukande ubwane malu onso adini tshikondo chao. Bwaluka iji ye jilwalu kutuji jibeji. Ji ye jilwalu kutuji bwakuvuluisha bena Congo. Mbwane jitunga jetu jakupita mu bikondo bi shilangane. Bitu di tetu kabidi bonso bamanyi. Twakadini tshikondo cha Lumumba ni Kasavubu. Chakadi tshikondo cha kukeba kwa jipanda.
malu onso ne tshikondo chao. Twakadi ni tshikondo cha Mobutu, tshikondo cha bobu mwemene, wakadi ukebe bobu mwa jitungu, babana ba jitungu, kadi bionso bikalanu muchimba ambila menes, mudibamba bwane mu dictature. Twakadi ni tshikondo cha Mzee Laurent Kabila, tshikondo cha Mvita, itu dinaito nekatataka bidi mumakumi abidi ni biapa mutu. Kadi bwalu mbwase, bwakashiye mbwane, katwenu mwakutungile jitunga jetu, de ne jamais trahir le Congo. Twakadi ni tshikondo cha Joseph Kabila, tshikondo chitutu bigilane cha ngombe mizaze, temps ou période de vache maigre. Muni mwana wa mwene Congo mwikala musombo mbuloba bwende bumupika, kutata, kubanda ninzala, bakebetoni maya kuno kabeiba munu. Kadi lelu tuji mchikondo cha Felix Tshisekedi, mchikondo cha kulongolola, chikondo cha kuibaka, chikondo cha kugeba bobu mwe, chikondo cha bulumbuluji bushala me. Muchikoso, bumujibamba kwetu mchiluba bwane, mchikondo cha mayowa. Butu jinabu twetu mbwa kumutwa nyama kumikolo, bumuji chikondo chons, chidini jiba jabu, chikondo chons, chidini bwalu bwalu. Nunku muganda wa Nzambi ujutu ambile muganda wa Muambi bwase, malu onso adini chikondo chao, chikondo cha kushimbula, ne chikondo cha kuibaka. Nungu twetu tusengelele bana ba mwene Congo mwabonsu tulitwikalangana. Mbwana butu jinabu, mbwa kukwachisha mgalengu wajitunga, bwalu bwa chikondo chijiye inachi, chikondo cha bulombo jibujalam, chikondo cha bulumbulu jibujalam, chikondo cha kuikala mubobum, bwalu bwa mwana wa mwene Congo bonsu wetu, tribantu bam. Malu onso, adini chikondo chao. Jiyedi, jitu golesh, jitu sankish. Mudine jakilisto mkalengu wetu. Amen. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi mkalengu wetu tulo alukudi, bwalu bwa udi Nzambi mwimpa. Taski dile bwalu bwa udi tuishe ni malu onso adini chikondo chao. Kudi chikondo cha kunyanga, ni chikondo cha kulongolola. Kudi chikondo cha kushimbula, ni chikondo cha kuibaka. Mukando wa Nzambi wa kututekele Nzambi wetu uchiju tuishe kuchikondo ni kuchikondo. Uvuluisha bana ba mwene Congo, mwabonsu jibi kalangana. Ba mwene bi konde bi bionsu bi toku fichila. Bikondo bi akufichila ba nkambo betu. Kwa kadi bikondo bi abufika. Kwa kadi bikondo bi akulwa balomboji, bakuka be difanda. Bikondo bi akula bakwabu, bwatetu kala mene mubobu mwa. Bakwabu bakulu bubene chinyang. Ne babu tuji babakwabu. Ne mashi amwana omwene Congo akaifanshi. Kadi binde chikondo chimpe chidi chikondo cha mayowa, chikondo cha kulongolola, chikondo cha kuibaka bumuji mukando Muambi wanu. Taski dili bwalu bwa uju tuishi nungu. Nungu nyuma sonsole bana ba mwene Congo mi abionsu tutwikalangani tuelana menji bumwaka di beni iselele belana menji bwa kupiana mbula bwa. Twaka mone bene belumene mbula bwa Egypt kunyuma kwa bidi munkama yina ina makumi abidi. Kadi baga jindi taka mene ja kupiana mbula bwa bankambo ba. Bumwa kutuishe mene munsubini ya bankambo bwane. Kwenu kundela ashiba kwa mbanzala ashako wazo soniye bo. Nungu sonsole michime yetu. Bwalu tumemi ni bana betu badi kwetu badi batata. Kwa shumkalengu wajitunga uju tata butukuni munya badi talala dikalako. Tutulombela babons badi basama wewe chance chebu cha bondo fichikala kujibu. Tulombela babons badi munzu bu ya binyongo felu bwaba mobetu bakutushi. Tutulombe bwa musuka wa mwana etu Leon Abe Leon Mubikai ni mwana etu Emmanuel Mukata. Miyo ya bikala mundo ma chance chebu.
bobo bikisha mwabu jiban santu bonso bikish to ni jitu kujaja tutulombele masala yetu ajilusekelo aeste mbwane wewe nzambi utamba kubalama balo bambaso kulama jitunga dikala mujitalala taski dile ta tulombele bambi banzambi tulombele abemene basungula bebe batutubigilen ba député ba gasungula ba jimu assemblée nationale mbalombo jibabu ubapa mention lunga ni baba mano makwele mikenji idimo kwa chibantu bebe balo mujimu wa kubabigidila na mujimu ujibu wa kwenzi tukulomba nongo tatu witabuji kulomba kwetu ijibe na shijetu katata kudiyeji mai mwakunu lama bwanenu kanu lenduki ne uji mwakunu teka kumpala kwa butumbi bwandi ndi sangadi nene kanu ichilem kudi nzambi umwefel musungidi wetu bwa Yesu Kristo mkalenga wetu kwikala butumbi ne buneme ne bukokesh ne bukole kumpala kwa bigondo byons ne katata kana chendelele amen yepo anulame anusankishe Yehowa anulame anusankishe chenane kwa kumyemena banaku dija wewe yepo ajibwejani yepo mabuani zambi o zambi Zambi